Arungamiri kana ena methirwe kibeta agents bara barungamirite kura cia ngavana Kawira Mwangaza kithurano-ini kithiru kuma ntere cia Igembe, indi baumuria ethire baria mbecha cio. Baugwite kuma kithurano kiu inya kikurikia bataumba kwamukira mariyo amwe nabo kwithira baikulukaira kaita kaumukire ukaria kura iu. Marion Karugi na kulikithia. Ui nkuromba, nkiuga kethira ndikothaniria mba mbeca bararia, uti mbeca cieyira njarene cietu akari ba Kanuni ward. Ni nkayo cia akari ba kuma Kimongoro, wardini ya Kanuni gicione mbunge kia Igembe South, batongeretwe ni Francis Kabaka, bara ni maabisa kana agent bara barungamirite kura cia ngavana Kawira Mwangaza kiri kithurano kithiru, na kubaciumiritie utariria mithangiko bakulukirite ituone mwanya mwanya, barungamirite kura cia ngavana, na mwanka ruari turi, kinya nyuma ya ngavana ukurukete ki, mari betikanirite bakariwa, batariwa no thiringi, bariwa ni kwatukire, utebio bona. Igembe South, North na Central. Twetire twetwa agent, agent ona uti wariwa nya thiringi, ti list iria. Uti muntu wariwa twararire bituone, ndarara kuthiurukanga ni nkirera antu ba Igembe North, na biakuria ngari yakwa itariwa, ngari yakwa iturangwa, imagine ngari yakwa yari kwithirwa mutuati, uni nkena biakuria nona nkariti kura ciawe, lakini munkari ari bataririkana uni ka ndi na ka ndiari mantu jau. Agent bara baromerete kura ciawe, tucui ni Francis na Kim. Na tutone inya ciringi. Na twarere oba ntuku karibu ijiri, uti inya biakuria twaria, imbeca cietu twatumaira. Kwa hivyo, ibaulilwe ibatwi, na itwathithire mantu aya abati na barona biria benda. Kwa hivyo, tukwi tulirikanwe. Ni ni ndaromerete kura ciawe na Kisumani, ina antu ba Kisumani, ina antu ba Kianda, ina antu ba Thiru, na ina antu ba Kachiu. Kuu ina antu oba 250. List iji, Bwana Samaritan, ngikwira ngavana wetu wa maendeleo Meru County, mami wetu, list iji ina Samaritan. Bonka riitwa riria Samaritan ena list iji. List iji ina deputy governor, Mutuma Ethingia, ainio. Uni ni ndari na kabikibiki ka DC, ka Boxer. Ana baba bekuya banthamia wakwa banturia bambira, uni ka ndite mbia ciaku iko ndakenderie ndabaurira bia kuria. Na nontu bwa itumi ki, bariromba bariwe mbeca cio, nontu ni baritire nguira baei, na muno bakiuria ngavana Kawira narekerie mbeca ii kiri munini wawe Mutuma Ntwethingia, abaria nontu niwe wabacwite ari wa kuma mwiri uyu wa Igembe. So itukuua, no bungi bukiura nontu muntu acinda, nalikana antu baa na akeoba reward. List iu ukwona, mama naciumie, anenkane mbeca ki deputy governor, eye aturie mbeca nontu uria twitie mbeca, i deputy governor ancia nwe watucwaa twithira twi agent nontu nwe wakilishite kuntu kuu. Indi nkuromba riri iromba, na atume mbeca iu ki ba Kim, antu bariwe nontu ni antu zaidi ya 200, baria bari agent ndene ya Igembe South baromerete kura ciawe. Kwa hivyo itukuinyilika muno nontu mutongeria wetu atikulikia mbeca iu twona biria tukuriwa. Kuua mami wetu barie mbeca cio itawa Samaritani, baria bangi baromerete mantu ya mbeca, ubaurie kethira ni uma, na ubaurie uria witwa Francis Kabaka, nontu ndombice ndiri oku, ni ni mwakilishi oku Kanini Ward, antu bai bariwe mbeca, na inkuua Mutuma, twitirie mbeca iji ukaria mwembe wetu, mwembe umwiru, tutuwita umwiru ndi umwiru, nontu wo imwe itukwenda o kuria. Tukwenda kuria matunda yaku, itukwenda kuria maendeleo yaku. Twitirie mbeca iki ngavana, no turire ana betu. Irua ri tutikwenda ucokera mantu ringi. Nkiripotera Weru TV kuuma Embe, mbitawa Marion Karugi wa Kinyua.